chwng atisa je Mothao tongmani student organization, IPFT ni kaisa allied organization banner tolao tongmani chwng tini hai salo chwng swbai rwkha. Chini oro bwskango joto Central Committee member tongo, Working President, AGS, tai committee, Central Committee. Thanaio chwng committee hoite chwng kaisa meeting khlaikha chini student organization hoite Central Committee meeting, a Executive Committee o chwng decision nalaikha joto entire 21 divisions tai Central Committee joto existence tongnai rok arono siddhanto nalaikha chwng bwskang ni movement tai Tipraland no bahai khe tubunani ba Greater Tipraland no bahai khe acquire khainani abono twinai chwng alochona khlaimani bisingo chwng abono nukha Maharaja ni leadership ni bisingtwi chwng abo sombhabona tongo. Aboni bagwi chwng tini ni simi chwng a decision resolve khlainai swbaiwi chwng kwtal Motha ba Tipra Motha o chwng join rwsinai. Tai kwbangma Motha rokno bo ang kobokna muchungo, chikon chikon tongnai rokno chwng under Bubagrani bisingtwi khe chwng thansani bisingtwi khe mai tongo, chwng agi rogo chwng saimaliya, baksa borok bujiliya wngwi tongmano, aborokno taisa uansugwi nai chwng greater thansa ni bagwi, greater interest Tiprasa ni bagwi nai jotono achugwi phaikhe chao, abono ani muchungmung. Tabuk abo simiya chini thinangni chini bobiswtno chwng naisik thangkha hwnkhe chwng kunu jaga twi phano chwng kotor nukjaknani moto kwrwi chini Bubagrano karwi. Bubagra wngkha kaisa o hani bubagra, kaisa thinangni bagwi nai chini Tiprasani bagwi kaisa leadership hero. Bo khlai khe ang khe se mungsa ya mungsa kaisa swk chwng manwi manai. Abono chwng bisas khainai chwng atisa rok achuk phai tei o salo chwng IPFT Tipra Mothani thani chwng join khai paikha. Aswkno. Chwng already chwng chini meeting o bo decision nakha. IPFT ni bisingo bo chwng saklaijak tongo. Chini bisingo kok tongo abo, abono no chwng salainai, chwng siddhanto khlainai chwng phaikha. Kuno oro, aro student o da tongnai, organization o da, youth o da tongnai, abo chwng kuno saimaya kho. Norokni ideology se kwmai. Chini ideology, chini Bubagrano all round chwng surrender khaikha. Je jagao chwngno bo tamo khlainani muchung, abono no bo boni thani yapharwi rwnai, bo youth o da roho, ba student organization o da roho. Tobo khe chwng kaisa, kunu kaisa committee khai phano chwng kaisa greater movement no thangnani, ba chini je target o chwng thangnani bagwi nai chwng abono nuhurwi se chwng join khaio. Tini abono swngnani muchungo IPFT joto borokno saimano, swngna se muchungmani kok. IPFT no naisigwi joto borokno phaikha thansa khe. Phiya ba thansa ni uporo chwng Bubagra response khlaikha, joto borokno assemble khaikha, phiya ba IPFT durbhagyo wngwi nai thansa wngwi maliya. Aro chwng belai no bwkha kudru mudru wngkha. Mo BJP bai tongwi chwng Tipraland manai da, abo chini bwkhao confusion wngkha. Nakhai jodi no chwng sorkaro tongwi nai jodi no omo hai khe tongna hwnkhe chini demand no chwng swkmai rohormani no chakugo. Nakhai jehetu chini ha Bubagra tongo, bo nije agi bo o demand no hamjakya, tabuk a demand joto Tiprasa rokno naisigwi nai bo abono raise khlaikha, o Tiprasa hamkraini bagwi nai. Ta chwng abono naisigwi nai bini bisingtwi khe chwng join khlaikha. Nakhai bono khlai manani hai ma uansugwi nai chwng bono join khlaikha.